Ne me dis pas que tu as peur de la vie. Non, tu as juste peur du présent car tu sais que le temps te file entre les doigts. Tu es terrifié à l'idée d'oublier. Tu as l'impression que le temps t'a tout pris. La nostalgie s'est emparée de toi. Ne me dis pas que tu as peur de la vie. Ce serait tout bonnement impossible. Tu as juste l'envie de reprendre ce que le temps t'a enlevé. L'envie de revenir à une époque où tout te semble facile. On rêve tous, oui. Mais comment vivre ta vie si tu ne te libères pas? Comment veux-tu profiter si tu ne bâtis pas ton avenir? Ne me dis pas que tu as peur de la vie. Non, tu as juste peur d'affronter la personne que tu deviendras. Ne t'attache pas à ce que tu n'y étais pas. Ce n'est pas pour ça pour que tu vis. Tu es lâche. Ne dis pas que tu as peur de la vie. Tu ne sais tout simplement pas comment ce que c'est. Je peux et je l'ai choisi. Oui, la vie ne me fait pas de cadeaux. Mais je sais que je peux être forte. Les expressions de mentir. Je vais bien. En fait, ça veut dire je ne vais pas bien. Aide-moi, s'il te plaît. Je suis fatiguée. Non, c'est faux. Je vais juste mal. Tout va bien. Je veux juste mourir. Laisse-moi. Montre-moi que tu tiens à moi et insiste. J'ai déjà mangé. Je meurs de faim. J'ai juste froid. Je ne veux pas enlever mon pull, tu verrais mes cicatrices. Je veux mieux, promis. Je n'ai jamais été aussi mal. On fait que de mentir, moi la première. C'est moi, et je suis pas faite pour vous plaire. Aussi facile à couper que du papier. Dans le fond, c'est moi qui décide de me faire mal. Est-ce que je me force à être malheureuse? Je ne sais plus, j'ai peur. Oui, j'ai peur. Je n'en peux plus de ce masque. Ce masque que je dois revêtir tous les jours pour qu'une personne ne me pose des questions. Vous savez, ces questions où vous n'avez aucune réponse et qui vous provoquent un trou dans l'abonnement. J'ai peur. Peur que quelqu'un voie mon poignet. Peur de cracher devant leur visage interrogateur. Peur que quelqu'un découvre ce poignet. Peur de craquer devant leur visage. Comment, comme toujours, je répondrai, c'est mon chat. Et les gens me croient, c'est si facile de mentir. Vous souriez et vous déballez des paroles. Je sais de quoi je parle, je mens tous les jours. Même aux personnes que j'aime, je joue un rôle où je suis un rayon de soleil pour mon entourage, où rien ne me touche, où je ne pleure jamais, où tout va bien. La première fois que la lame a glissé sur ma peau, je me dis que ce serait la dernière fois, mais je ne savais pas qu'on pouvait en devenir dépendant. Dépendant à ces traces rouges sur le poignet, dépendant à cette sensation de brûlure après s'être mutilé, dépendant tout simplement au soulagement que cela nous procure. Personne ne réussira à comprendre ce qui me pousse à me faire du mal. De toute façon, personne ne voit que je vais mal, et cela va continuer ainsi jusqu'au jour où je laisserai mes larmes couler sur mes joues. À partir de ce jour, je serai démasquée et ce jeu-là sera terminé. Pour la plupart des personnes, la mutilation est un choix ou un signe de faiblesse. Mais les gens qui se mutilent, comme moi, savent que c'est une drogue. Tu souhaites tout arrêter, du jour au lendemain, ne plus avoir envie. Mais ce n'est pas si simple que ça. Il faut de la volonté, être forte. Dans mon cas, je suis faible, ou plutôt j'en ai ras-le-bol d'être forte. Je n'en peux plus d'être forte, de mentir à tout le monde et de ne plus retrouver la personne que j'étais. Enfin, je le suis encore, mais une carapace. La mutilation est un signe de faiblesse. C'est le signe que vous en avez marre d'être forte et de tout supporter. La mutilation est une drogue, car on devient accro à ces griffures sur notre poignet, à cette sensation de brûlure après nous avoir fait du mal et accro à la sensation de tout oublier, que que le monde disparaît et qu'il n'y a plus que toi en face à ta lame ou tes ciseaux. Je connais tout ça car je le vis et je me bats pour ne pas reprendre mes ciseaux. Alors battez-vous et prouvez au monde que vous êtes fort et que personne ne nous atteindra. Je vous aime.